Bismillahirrahmanirrahim. Dan apabila diletakkan akan manyét bagi salat, aban, niscaya diserukan akannya manyét dengan tiga seruan. Ya ibni Adam, wahai anak Adam, bermula tiep-tiep amal yang telah engkau peubuet akannya amal itu engkau lihat sekarang. Jika nalah amal gata itu göt, niscaya engkau kalon akannya amal nyang göt. Dan jika nalah amalan gata itu brôk, niscaya nyang ban engkau lihat akannya amal nyang brôk. Surah nyang ilée. Jadi, watée dikutika manyét bunoe ka lheueh diseumanoe, ka lheueh jipeukapan, óh lheueh nyan dipeuduek bak teumpat seumayang, ikeumeung seumayang. Watée nyan diseuru dari langét deungon lhée sigala seuruan. Ikheun lé seuruan nyan, "Wahai aneuk Adam, tiep-tiep amalan nyang gata peubuet nyang ban, itu engkau lihat sekarang." Jika, berarti peue-peue mantong nyang gata peubuet awai, jinoe takalon ata nyan. Awai meunteue tapula capli, taeu ata nyan. Apa ti amalan? Peue-peue na peubuet. Awai taceumangkôi, taeu ata nyan. Awai tagoyang-goyang, taeu ata nyan. Amalan. Nyang ban. Amalan bukan jih. Awai na tapuasa gata, taeu. Awai na taék haji, jinoe geupeuleumah ata nyan. Oke nyan geupeugah. Galon teusurah. Jika nalah amalan gata itu göt, niscaya engkau kalon akannya amalan akan nyang göt, engkau peugah. Berarti meunyoe amalan gata nyang tapeubuet barokon nyoe göt, jinoe taeu amalan nyang göt. Berarti meuterawai gata tapula capli. Taeu capli. Meunyoe awai, contoh. Bèk contoh. Meunyoe awai tapula labu. Taeu jinoe nyang timoh bak labu. Pi meunyoe awai nyang tapula ganja meunteue. Nyan nyang timoh nyang panen ganja. Nyang meunan cit. Meunteue tanyoe tapeubuet amalan nyang awai geutanyoe peubuet taék haji. Nyang geubalah amalan nyan amalan haji. Göt. Nyang ka jeuet lé saboh contoh. Ha. Itu makna amalan bukan ibadah. Ibadah pun dua orang. Ibadah, tapi cuma contoh lôn mantong, kupeugah keudéh bak capli. Dan jika nalah amalan gata itu brôk, niscaya engkau kalon akannya amalan akan nyang brôk. Berarti awai meunteue lé geutanyoe teuga taceumeucue, tameuzina, tagoyang-goyang bak oyo. Nyan, ata nyan, taeu cit jinoe nyang brôk berarti, nyang brôk buet hana göt, jinoe berarti taeu buet nyan geupeuleumah keumbali. Nyang taeu hana göt, sabab geutanyoe peubuet buet hana göt. Ata tanyoe nyan lagèe tapeugah geureukam maka lagèe nyan. Nyang geupeuleumah teuma. Ya. Meunteue geureukam tanyoe. Taceumatok. Nyang taeu video, video ceumatok. Nya kan video koh padé. Meunan contoh. Nya. Oka. Am tu ho pilih. Dan apabila diletakkan akannya jenazah di ateueh bibir kubur, aban, niscaya diserukan akannya manyét deungon lhèe sigala seuruan. Wahai aneuk Adam, bermula apakah yang engkau jadikan bekal pada keramaian dunia bagi ini lubang. Dan bermula apakah itu yang engkau bawa daripada kekayaan bagi ini fakir? Dan bermula apakah yang engkau bawa daripada cahaya bagi ini kegelapan? Berarti lheueh taseumayang, mayat tersebut diba keudeh bak kubu. Watée ka geupeuduek mayat bak reuleueng nyang ban, bak reuleueng kubu. Ada kubu kan lhok ka meureuleung jih, ha, bak binéh nyan, bak binéh kubu peuduek. Ha, geupeuduek nyan na geuseuru lom lhée boh seuruan. Seuruan nyang peurtama, ha, teuh lé pih. Nyang ban teuh lé. Wahai anak Adam, bermula apakah yang engkau jadikan bekal dalam keramaian dunia bagi ini lubang? Peue nyang gata ba watée lam donya gata ramé-ramé, na akak, na adék, na peurumoh, bahkan na inong madu. Ramé, ramé geutanyoe lam donya. Tapi jinoe peue nyang gata ba beukal tersebut peutamong keunoe lam kubu? Nyan diseru. Seruan yang kedua, bermula apakah yang engkau bawa kekayaan bagi ini fakir? Peue nyang gata ba daripada kekayaan gata? Watée lam donya gata na moto, na Honda, na itangen, bahkan na situ awai geuntang-geuntang maén-maén. Ya, ban. Kekayaan. Peue nyang gata ba pada ini fakir? Lam uruek hana taba sapeue, hana taba sitok ija putéh. Nyan sagai nyang diseru. Fakir berarti ija putéh hana taba, hana taba meuh dia. Nyang ditanyong, nyang diseru. Bermula apakah yang engkau bawa daripada cahaya bagi ini kegelapan? Ya, itanyong lom, peue nyang na gata ba daripada cahaya kepada ini kegelapan, sabab lam kubu seupôt. Peue nyang gata ba cahaya keunoe lam kubu, kubu seupôt. Di donya na lampu tiang, na sente, trok na bak sente keh. Ya, tapi keunoe lam kubu ka hana taba nyan lampu, hana taba sente keh geutanyoe. Lam kubu seupôt lé geutanyoe. Ka. Jai. Dan apabila diletakkan akan mayat pada lahat, niscaya diserukan akannya mayat dengan lhée segala panggilan. Wahai aneuk Adam, adakah engkau di ateueh rhueng lôn itu nyang keutawa? Dan jadilah gata dalam pruet lôn itu nyang mo. Dan nalah gata di ateueh rhueng lôn itu bahgia. Dan jadilah gata dalam pruet lôn itu galau, nyang ban. Dan nalah gata di ateueh rhueng lôn itu berbicara, maka jadilah gata dalam pruet lôn itu nyang diam. Maka óh lheueh geupeuduek manyét bak reuleueng kubu, óh dudoe geupeulop keudeh lam kubu ka geupeutamong, adakala lam lahat ataupun lam teumpat biasa lagée uruek nyan. Nyan. Ikheun lé ureuëng nyang seuru lom, "Wahai aneuk Adam, adakah engkau di ateueh rhueng lôn?" Oh, nyan ikheun lé bumoe nyan. "Adakah, wahai aneuk Adam, adakah gata di ateueh rhueng lôn itu nyang khém-khém? Jadilah gata dalam pruet lôn itu nyang mo." Ikheun lé tanoh, "Wahai aneuk Adam, gata ateueh pruet lôn lagi lalée takhém-khém. Duek bak keudè kupi, khém. Duek i rumoh, khém. Nonton sinetron, pi khém. Deungoe gob peugah haba, pi khém." Ya, maka jeuet gata lam pruet lôn, oh, klik ubé ék. Hôi cara kah, hôi cewek kah, hôi mak kah. Ya, mo laju. Berarti meunyoe ateueh donya geutanyoe teuga takhém-khém, trok lam kubu, oh, klik ubé ék. Nyan ikheun lé bumoe. Dan nalah gata di ateueh rueng lôn itu nyang bahgia. Jadilah gata dalam pruet lôn itu nyang galau. Gata watée ateueh pruet lôn, tagrôp keunoe, tachèn keudeh, tagrôp-grôp, teupok tamèh-tamèh. Nyan, maka gata trôk lam pruet lôn, oh, duek galau, susah. Seunang, hana lé, hana lé seunang. Ka galau, seudeh. Ya. Duek na meulamun keudroe. Dan nalah gata di ateueh rueng lôn itu nyang berbicara, maka jadilah gata di ateueh pruet lôn itu nyang diam. Nyang gata watée ateueh pruet lôn awai, teuga that peugah haba. Angka keu lôn inoe. Nyang ban, bak keudè kupi peugah haba. Teungoh nonton bola peugah haba. Maka jinoe trôk lam pruet lôn, iem, hana ngon lé peugah haba. Nyan ikheun lé bumoe nyan. Dan apabila, oh, di kutika berpalinglah oleh manusia daripadanya manyét, niscaya berkata oleh Allah Taala, "Wahai hamba lôn, kekal gata hal keadaan terasing, lagi tersendiri, dan ditinggalkan akan gata dalam seupôt kubu, dan sungguh kalian maksiat akan lôn, karena ajal kalian dan bagi inong dan aneuk, dan bermula lôn itu nyang memberi rahmat akan gata pada uroe akan sebagai rahmat." Peue nyoe? Jadi heran daripada rahmat oleh segala makhluk. Bermula lôn itu memperduli di ateueh gata daripada seorang ibu dengan aneuknya ibu. Ya, berarti óh ka lheueh ikubu, ubena ureueng-ureueng nyang peukheun nyan, nyang jak bak kubu nyan, nyang jak bak kubu untuk jak ba manyét. Nyan ka iwoe mandum. Watée ka iwoe ureueng tersebut, maka geukheun lé Allah Taala bak manyét tersebut, "Ya abdi, wahai hamba lôn, kekal gata hal keadaan terasing lagi tersendiri." Keukai gata lam kubu nyoe. Sidroe, óh nyan teuasing lom. Hana ngon. Nyang peugah lé Allah Taala. Ditinggalkan gata dalam seupôt, kubu seupôt. Hana peungoh. Gata ditinggai lé ureueng-ureueng tersebut. Hal keadaan tersendiri. Sidroe gata, óh lheueh nyan teuasing, hana ngon gata. Óh lheueh nyan lom ipeuduek gata dalam seupôt kubu, hana ngon gata. Dan sungguh engkau maksiat akan lôn karena ajal kalian. Berarti gata teuga that maksiat akan lôn. Ya. Dan bagi inong. Dan bagi, dan karena inong. Ya. Dan sungguh kalian maksiat akan lôn karena ajal kalian, dan karena aneuk, dan karena inong, dan karena aneuk. Ya, ban. Berarti gata tamaksiat keu lôn karena ajal, karena panyang umu, karena seubab na umu gata, gata teuga tamaksiat keu lôn. Óh lheueh nyan karena peurumoh gata, peurumoh gata le that peue lakée kadang-kadang. Lakée budak, lakée lip, lakée cilak, hana ngon bloe meucue ata gob. Adapun aneuk meunan cit lakée moto, ilakée mainan nyoe, ilakée HP, trok bak lato-lato lakée. Hana ngon bloe ata nyan, payah cue ata gob. Ka roh geutanyoe tapeubuet maksiat. Buet inong, buet aneuk, ka roh meupeubuet maksiat. Tetapi bermula lôn itu memberi rahmat akan gata. Tetapi óh gata tapeubuet maksiat, hana lôn kutok, hana lôn laknat akan gata. Tetapi lôn jok rahmat kepada gata pada uroe akan sebagai rahmat. Sabe-sabe lôn jok rahmat kepada gata, hana lôn kutok gata. Jadi óh watée lôn jok rahmat kepada gata, hireuen makhluk laén ngon rahmat tersebut. Padahai gata ureueng peubuet maksiat, ureueng teuga maksiat kepada lôn, tapi lôn jok rahmat, hireuen makhluk-makhluk nyang laén. Nyang ban bermula lôn itu memperduli di ateueh gata daripada seorang ibu. Jadi, óh gata tamaksiet keupada lôn, nyoe hana lôn kutok, hana lôn beungéh keupada gata, teutapi lôn mantong sayang keupada gata, mantong lôn peuduli akan gata, mantong lôn ladeni akan gata, leubeh bak mak weueh keu aneuk jih. Nyang keu meunan Allah Taala sayang keupada hamba-hamba-Nya. Ka habéh. Wallahu a'lam bishawab. Tolong. Anjing gua. Oke. Wak, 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 wak. A'udzubillahi minasyaitan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bab sikureueng pada seubut nida. Dan Dan sabit pada satu khabar, apabila keluar oleh roh akan badan, niscaya disuruhkan dari akan roh daripada langit dengan tiga segala panggilan. Jadi, bak saboh hadis nyoe, liteubiet lé roh lam badan geutanyoe watée kutika maté. Alian watée nyan kheueh lé geutanyoe trok seuruan dari langét. Teuma, keu lam makna, keu lam makna. Ha, trok seuruan dari langét. Teuma padub goe deungon tiga segala panggilan, "Ya ibni Adam, telah engkau tinggal akan dunia atau dunia tinggalkan engkau?" Nyan. Jadi seuruan jih na lhée boh. Teuma peue seuruan nyang panggilan? Peue teuma? Wahai aneuk Adam, peu kheueh gata nyang tinggai dunia, peu kheueh dunia nyang tinggai gata? Nyan. Artinya, aku himpun akan dunia atau dunia himpunkan aku. Ha, jadi peu kheueh dunia nyang himpun tanyoe ataupun tanyoe nyang himpun dunia, ya. Atau, dan telah membunuh oleh engkau akan dunia atau dunia yang telah membunuh engkau. Jadi lagèe nyoe meusti, bumoe telah membunuh engkau. Peu kheueh bumoe nyang poh tanyoe atau tanyoe nyang poh bumoe. Nyan, dan di keutika nyan, di geutanyoe